Annem öldüğünde 8 yaşındaydım. Dünyayı dolaşmayı ve geçmişi incelemeyi severdi. O bizi sık sık ziyaret ederdi. Ama bir gün her şey değişti. Annem bir şey bulmuştu. Onun istediği bir şey. Kaç Esther! Esther! Beni de öldürecekti. Ama kaçmayı başardım. Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit filmlerinin yapımcılarından. Dünya değişiyor. Yağmacı şehir yaklaşıyor! Hiçbir şey buna karşı koyamaz. Biz Londra'yız. Esther! Çabuk ol! Atlayın! Peter Jackson sunar. Ölmeden önce annem bana Valentine'dan korkuyorum demişti. Başına bir şey gelirse seni bulmamı istedi. Onu durdurabilir misin? Bu da annesi gibiyse başımıza bela olur. Bunu iyi sakla. Esther şovu bulduğunda ne olacak? Onu öldüreceğim. O geldi. Aralıkta. Bu büyük hayatta kalma oyununda tam bir hezimet. Beni bırakmayacağını biliyordum. Kes sesini ve koş. Bunu yapmak istiyor musun? Mecburum. Annem için. İlk bakışta onun sadece pürüzlü yanlarını görürsünüz. Ama göründüğünden farklıdır. Çok güzel ve çok başkadır. Ve eşine az rastlanır. Ölümcül Makineler. 7 Aralık'ta sinemalarda.